Peraten kami, ikuasaindulah ruangen enda, gelah kata si seh man kami i bas paksa enda banci turah ras erbuah, janah banci ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Nandangi kemahenndu si ncecarken kata enda, Bapa, la lit kepentaren, la lit kegegehen man ia, Bapa, e maka iperlengkapindu ia. Iberekenndu ketenangen man ia, Bapa, gelah ia pe banci nehken bagi si pesikapkenna ma, Bapa, banci iangka ngawanndu sentudu bagi peratenna, terlebih-lebih bagi peratenndu. Ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami enggo sikap mbegikenca. Enda me toto ras sembah kami, Bapa, reh kami ertoto erkelang-kelangken alu Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bahan khotbahta minggu enda ibuat i bas kitab Pilemon. Kitab Pilemon 1, emkap i bas Perjanjian si Mbaru nari, Pilemon 1 ayat 8 seh 18. Pilemon 1 ayat 8 seh 18. Bagenda kata Dibata. Pilemon 1 ayat 8 seh 18. Bagenda kata Dibata. Pemindon kerna Onesimus ntah pe si erguna. Erkiteken si e, pang kal aku senindandu i bas Kristus merentahken kam erbahan kai si arus ilakokenndu. Tapi erkiteken keleng ateku kam, ulin kuakap aku mindo saja man bandu. Si enda kubahan aminna gia aku, Paulus, enggo metua, janah sangana ipenjaraken erkiteken Kristus Jesus. E maka mindo aku man bandu kerna si erguna, si enggo jadi anakku erkiteken kiniteken tupung aku sangana i bas penjara. Nai la ia erguna man bandu, tapi genduari erguna ia labo saja man bandu, tapi man bangku pe. Buah ateku si kukelengi enda genduari kusuruh mulihken man bandu. Situhuna ateku min i jenda nge ia ras aku, kidekah aku i bas penjara erkiteken Berita Si Meriah, gelah banci ia jadi gancihndu nampati aku. Tapi la ateku paksaken kam nampati aku. Ateku min si e ibahanndu alu ukur meriah. Alu bage, la aku nggit erbahan kai pe adi la leben ise itujuindu. Banci jadi si erguna sirang ras kam kentisik, gelah banci ia ras kam rasa lalap. Genduari lanai bo ia budak ngenca, tapi ndauh ganjangen asangken sekalak budak. Ia me senindandu si meherga i bas Kristus. Keleng ateku ia, tentu lebihen ka pe kekelengenndu man bana. Subuk selaku manusia, bage pe i bas Tuhan. E maka adi temanndu kin ia iakapndu aku, e maka adi temanndu kin iakapndu aku, alokenlah ia meluhi bagi pengalokenndu aku. Adi lit nai salahna man bandu, ntah lit utangna, jadi utangku bahan. Si barem pengogenta i bas minggu enda, mejuah-juah man banta kerina. Ya, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Perdamen. Minggu Perdamen. Jadi, lit kepeken tema-temana ia setiap minggu. Jadi, bas minggu enda ia, lit ia temana emkap Minggu Perdamen. Kedamen, ntah pe dame ningen. Jadi, adi kedamen enda, em mungkin salah sada si niayaki kita. Jadi, em jadi perayaken kita bas geluh enda, kedamen. Adi la siakap dame, i bas situasi tertentu ia tentu sitadingken. Tentu tamin, i bas kerina situasi, banci min dame, erbansa ita tenang, banci ndalani kegeluhenta. Jadi, minggu enda kita ibabai alu tema senina si meherga i bas Kristus. Jadi, nande bapa turang ras senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, uga nge banci tercipta perdamen? Tentu, Minimal ada dua belah pihak yang berselisih tentunya. Jadi didamaikan. E arus ralo. Adi sada ngenca atena erdame, si sada nari lang, e tentu la banci dame. Tentu harus ralo ia. Bagi bertepuk, la mungkin sebelah tangan. Harus duana tan e gelah banci gelarna bertepuk. Bage kam pe erdame enda, lit dua berselisih. La mungkin dame ningen anak sada la nggit erdame. Mekeng denga ia lalap. La nggit ngalemi temanna si salah ndai. Jadi, sebalikna ka, temanna ndai pe ntah la ka nggit ngalemi salah temanna ndai. Tentu la terjadi perdamen. Jadi, kai nge banci si njadiken terciptana perdamen? I bas persikapen kami, jenda lit telu. Idat kami uga maka banci tercipta perdamen enda ndai. Si pemena emkap kekelengen. Si peduaken kinirsadan. Si peteluken kiniteruken ukur. Kekelengen enda enggo jelas. Erkite-kiteken keleng ate Tuhan nge. Kita si enggo pisahken arah, ipisahken dosa, erkite-kiteken dosa kita enggo erpisah ras Dibata. Erkiteken keleng ate Dibata. Erkiteken perkuah atena nge, maka banci ka kita ersada ngolihi. Labo perban gegehta. Si peduaken, kinirsadan. Tentu kinirsadan ras Dibata nge erbahanca maka banci kita sialem-alemen salah. Si peteluken, kiniteruken ukur. Tentu kalak si adi kalak si meteruk rukur, la kin ia nggit rubat pe. Labo ban biarna, labo ban perbiar, labo. Ana meteruk kin ukurna. Ana ita kalak Tapanuli, la si ganjang roha nina, timbo roha, uga kin nina, ting ganjang roha nina. Jadi, i bas telu enda me kekelengen, kinirsadan, ras kiniteruken ukur me maka banci terciptana perdamen. Jadi, i bas minggu enda kita ibabai, i bas minggu perdamen, la perlu ijawabndu, ijawabndu bas pusuhndu saja, engkai nge kira-kira la denga kam nggit ngalemi salah temanndu ntah seninandu si enggo pe ia minta maaf? Kai nge kira-kira sebabna? Labo, ya, termasuk aku nge enda, kita kerina bagelah. Sianggap kin, ya, la kat terampuni salahna ndai, la terterima aku denga. Kai nge kira-kira si erbahanca maka bage? Jadi, bas minggu enda kari tentu banci dat jawabenna. Erkite-kiteken kai? Engkai maka mekeng denga manusia enda? Ndai bosoro nai ikataken kami, erkiteken ia meganjang rukur ningen. La kin kapna layak. Jadi, i bas minggu enda bagi bahan khotbahta, emkap ibuat i bas Pilemon 1 ayat 8 seh 18, kita erlajar genda uga Pilemon banci ngalemi salah mantan budakna. Jadi kitab Pilemon enda kitab, surat Paulus yang paling singkat. Enda sada pasal ngenca, 25 ayat. Jadi, e maka materi pe situhuna, materi bagi Paulus nehken surat man Pilemon, i baba si erguna enda ndai. Jadi, isehkenna enda gelah ialokenna ngolihi, bage ngenca. Jadi materina pe situhuna, e maka Pilemon enda ndai jarang nge ikhotbahken kalak. Jadi erkite-kiteken enda nina, bahanna Pilemon 1 ayat 8 seh 18 nina, jadi si pebagasi ternyata bages kal. Maknana bages kal. Engkai? Erkite-kiteken lit telu berperan jenda. Paulus, si erguna, ntah pe i bas kadinta Onesimus nina gelarna, enda erguna nina bas bahasa Karo ia. Jage si Pilemon ndai. Telu jenda tokoh. Jadi, I bas masa lalu si Onesimus enda e me kap budak Pilemon. Ntah kai kesalahenna, e pe bas Pustaka labo jelaskenna kai kesalahenna. Tapi buat kami bas kesimpulan bas nomor 10, bas ayat 18 ndai, adi lit utang-utangndu, aku pagi si nggalarisa, bage nina Paulus ndai, kita-kiteken perduiten, ntah lit ia mbarenda nangko i bas rumah tuanna, e la sieteh. Pokokna lit kesalahen sanga si ndai, e me erbahansa si Onesimus enda, tapi si erguna enda masuk penjara. Jumpa ia ras Paulus i bas penjara. Paulus enda, ya, jelas kita-kiteken beritaken Berita Si Meriah kin ia la senang tawa pemerintah-pemerintah paksa si e, e maka masukken ia ku penjara. Jumpa ia i bas penjara. Tentu tutur ia je, bagenda, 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 tandaindu nge enda, bagenda. Terjadi pertobatan i bas Onesimus ndai, ntah pe si erguna enda ndai. Adi Pilemon enda, temanku kap enda sada pelayanan bas Kolose, nina. Rumahna pe megati ban kami erkebaktin. Maka kai kin kira-kira sanga si enda salahndu bagenda, bagenda? Tentu ku Paulus tehna. Kai kesalahenna bagenda, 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 bagenda? Maka seh ia, singkat cerita. Maka iban Paulus me surat. Enggo iajar-ajari Paulus, bagenda nge kata Dibata, terjadilah pertobatan man Onesimus ndai. Erkite-kiteken Onesimus ndai leben ndarat i bas penjara nari, ibereken Paulus me enda surat man Pilemon, erkelang-kelangken si erguna ntah pe si Onesimus enda ndai, gelah ia ialoken ngolihi. Dua tokoh enggo berjalan. Sada tokoh nari, em si man jumpan Onesimus enda ndai, si Pilemon. Tokoh pertama Paulus. Dia sebagai mediator. Dia menciptakan perdamaian antara Onesimus dengan Pilemon. Baba Pilemon enda, baba Onesimus enda surat enda ndai, isehkenna man Pilemon. Gundari adi kita i bas posisi Pilemon, nggit nge kita langsung ngalemi salah budakta ndai. Ntah silepasken lebe kai kesalahenna, ben la jelas bas pustaka enda ndai, la jelaskenna secara terperinci kai kesalahenna, ntah nangkolah ia siban lebe sanga si ndai. Buatna duitna bage. Nggit kita ngalemi salah. Mantan narapidana datang. Reh ia, "Aku minta maaf." Uga nge ninta, langsung nge sialoken permintaan maafna enda ndai. Tentu sangat manusiawi kita berpikir dua kali. Ih, mbarenda duit kunca buatna. Sekali nari kari, ntah kesah ku eng pe buatna, ninta ka. Tentu ada pikiran seperti itu. Kita tetap waspada. Kita harus pentar. Jadi Pilemon enda lang. Erkite-kiteken Paulus enda ngerekomendasikensa ia, ialokenndu. Lanai ia sebagai budakndu nina. Jadi senina, senina si meherga i bas Kristus. Alokenndu ia sebagai seninandu nina. Reh ndai ia masuk ndai ia penjara, budakta denga, ndarat ia, enggo jadi seninanta. Uga nge ita sebagai Pilemon enda ndai, teraloken ita nge sebagai dia. Tentu masih banyak tanda tanya, masih banyak pertimbangan untuk langsung menerima, ngalemi salah kalak si enggo minta maaf man banta. Engkai maka banci Pilemon ngaloken langsung? Ialokenna, ialo-alona. Mare, kam seninangku. Terjadi perdamaian bagi temanta minggu enda. Dua belah pihak sialoni ia. Jadi terjadi perdamaian antara Pilemon sebagai tuan dan Onesimus ntah pe si erguna sebagai budak. Gundari naik pangkatna jadi senina. Senina i bas Kristus Jesus. Engkai maka si Pilemon enda banci ngaloken bage? Erkiteken kai? Erkiteken kerembakenna ras Dibata. Erkite-kiteken pengangkanna kerna kata Dibata. Rembak ia ras Dibata. Ersada ia ras Dibata. Kata Dibata e enggo kin ipakekena i bas kegeluhenna. Soal, yah, adi bagi pertimbangan kita ndai, yah, uga kalah kari pe. Bagi kata kami ndai, si nderbi banlah, senku ngenca buatna. Sekali enda enggo ras kesahku buatna. Lit pertimbangan si bagede. Tapi Pilemon enda ndai, la ia berpikir ku je. Kualemi salahna, kualoken ia sebagai senina uga ni si suruhken Paulus. Soal kai kari si terjadi, itu urusan Tuhan. Sebab yakin ia, Tuhan si njaga kawali ia i bas kerina perdalanen geluhna. Jadi i bas ogenta pe ndai, i bas Kuan-kuanen 16 ayat 5 reh seh 7, bagi ning kami ndai, terjadi perdamaian, adi kita bas kegeluhenta enda, la meganjang rukur, artina meteruk rukur. Adi bage kita kerina, meteruk rukur kita kerina, tentu tidak ada terjadi perselisihan, la lit perjengilen. Enda enggo kenca lit si meganjang rukur ndai, lit pe ia si meteruk rukur, tentu la jumpa. La ralo. Sada erdame atena, sada lang. Ya, uga nge ningen banci jumpa. Si meganjang rukur enda ndai, la ngena kepeken ate Dibata. Bage me nina ndai bas ogenta ndai, bas kata Dibata si pemena ndai, bas Kuan-kuanen 16 ayat 5 seh pepituken. La ngena ate Dibata kalak si meganjang rukur. Janah si ayat pepituken kai nina? I bas ayat si pepituken nina, "Adi kam erpengendes meteruk rukur, imbangndu e pe banna jadi temanndu," nina. Bage nina ogenta ndai i bas kata si pemena ndai. Jadi nande bapa turang ras senina, i bas minggu enda, alu tema nina senina si meherga i bas Kristus. Jadi, i bas invokasionta pe nina ndai, kerina manusia enda lit nge gegehta i bas ngerehken kedamen. Maka sada hal si utama perlu siinget e me, gegeh e rehna i bas kinirsadanta ras Dibata. Uga kita banci ngalemi salah temanta? Uga kita banci ndalanken kerina kai ni si nisuraken Dibata? Tentu adi kita ersada ras Dibata. Artina, kata Dibata e enggo ersada bas kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi nande bapa turang ras senina, adi si ngikuti kam kebaktin, ntah pe PJJ minggu si enda ndai, alu tema nina Jesus empelimbarui orat nggeluh. I bas minggu si rebi enda ndai, minggu si lewat enda ndai. Uga i je Jesus meruntuhkan orat-orat enda ndai, kebiasaan orang Jahudi dengan orang Samaria. Di mana orang Jahudi menganggap orang Samaria itu orang yang hina, orang yang kafir. Erkiteken si e, ipindo Jesus sanga si ndai i bas sumur, sumur Jakup enda sanga si ndai, ipindokenna lau man diberu si enggo mbalu-mbalu ntah piga kali ia erjabu la kueteh. La salah empat ntah lima kali nina. Em ia ipindoken Jesus launa enda. Nungkun me kalak diberu Samaria enda ndai. Engkai maka kam kalak Jahudi nggit kam mindo lau ku aku, bekas piring kami e kam saja pe ciga nge kap kena nina. Itulah diruntuhkan Tuhan Yesus. Di sini Yesus berperan sebagai mediator. Sejak saat itu, antara Jahudi dan Samaria tidak ada lagi orat nggeluh si la mehuli ndai. Jadi Yesus berperan sebagai mediator. Jadi, bage pe bas doni enda bentuk tu tembok Berlin, enda Jerman. Pemisah antara Jerman Barat dengan Jerman Timur. Erkite-kiteken Jerman Timur beda aliran dengan Jerman Barat. Masyarakatna lebih condong ke Jerman Barat, lebih demokratis nina. Ibangun Jerman Timur me enda benteng sejauh 140 kilometer. Gelah ula warga i bas Jerman Timur enda pindah ku Jerman Barat. E pe banci runtuh. Erkite-kiteken kai? Lit ralo ia perdamaian ndai. Warga Jerman Timur ingin bersatu dengan Jerman Barat. Iruntuhken kalak e me tembok Berlin enda ndai. Ersada gundari jadi Jerman. La lit Jerman Timur, la lit Jerman Barat. Terjadi perdamaian. Jadi nande bapa turang ras senina, i bas minggu enda, alu temanta senina si meherga i bas Kristus, tentu kita erlajar. Lit telu hal si harusna, lit pesan si masuk man banta i bas Kata Dibata enda, si pemena emkap, sitandai dirinta selaku manusia pasti pernah erbahan kesalahan. Kesalahan si banci isengaja ntah pe la isengaja. E maka nggitlah kita ngakuken salahta, lepakta, kekurangenta man temanta manusia seninanta i bas Kristus. Jadi, adi lit kita ngelakuken kesalahan, minta maaflah kita. Ntah sengaja, ntah la sengaja nina. Harus siakuken, salah kin aku. E maka mindo maaf kal aku. Si pemena. Kita harus berani. Si peduaken, kerina kita manusia si la serta. I bas si e kune lit temanta ersalah man banta, alemilah ia. Ula ertaktak kerna kesalahenna. Bagi Dibata nggit ngalemi salahta, bage min perayaken geluhta. Si peduaken, nggit kita ngalemi temanta si mindo ngalemi salah ndai. Mau kita memaafkan. Si peduaken. Enda telu, enda si peduaken pesan i bas minggu enda si banci sipakeken i bas kegeluhenta. Si peteluken, adi lit perjengilen ras perubaten jadi, perlu kita ngusih Rasul Paulus si ndameken, jadi mediator. Jadilah kita pendame, mediator man kerina temanta, nggeluh i bas dame Kristus erbahanca kita ngasup ndalankenca. Terlebih, banci siidah kerina temanta manusia e me senina i bas Kristus. Setingkat di atasnya. Adi enggo silakoken si pertama ras kedua, si peteluken kita jadi mediator. Kita jadi juru dame antara temanta si berselisih, antara seninanta si berselisih. Ula ka bagi bas kuta kalak ah, ia kang jadi kompor, uga gelah gejek bage kabanna. Lang, anak-anak Dibata la banci bage. Jadi enda me perbagesna kal ia, bagi ning kami ndai, kitab Pilemon enda ndai, sederhana. Hanya satu pasal dan 25 ayat. Tapi mbages kal pengkenaina. Uga kita banci ngalemi salah temanta. Uga banci kita pe minta maaf, ngakuken kesalahenta. Janah uga pe banci ka kita jadi mediator, jadi pencipta perdamaian antara teman-temanta si erselisih, si lit perjengilen. Jadi, em banci ipeseh kami bas minggu enda, kata enda gendek, kam si pegedang-gedang nai bas ukurndu sekalak-sekalak, turah janah erbuah, janah banci jadi tendang guna kegeluhenta i bas tep-tep wari. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap denga kami ngataken bujur man bandu, Bapa. Renungan kami si singkat enda enggo banci.